Bore da, a chroeso i wasanaeth o'r reolweddi ar gân Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul wedi'r ystwyll. Ceisiwch yr arglwydd tra gellir ei gael ef, gelwch arno tra fyddo yn agos, gydawed y drigionus a'i ffordd a'r gŵr anwyr a'i feddyliau, dychweled at yr arglwydd ac i fe agymer drigaredd arno, ac at ein diw ni, oherwydd i fe arbed yn helaeth. Garedigion yng Nghrist, yr ydym yn presenoldeb y diw byw a holl gwmpaini nef, i offrym iddo, trwy ein harglwydd Iesu Grist, ein haddoliad a'n mawl a'n diolch, i gynyddu mewn gwir wybodaeth o'i gariad mawr tuag atom, ac i'w ras gael dwy'n ffrwyth yn ein bywydau. Yr ydym wedi dod i wrando a derbyn sanctaidd a'r diw, i geisio grymusol nerth yr ysbryd glân, ac i weddio dros ym ein hunain a thros bawb, fel y derbyniwn y pethau hynny sydd rhaid i ni wrthynt yr ein lles a'n daioni. Ond yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau, a cheisio gan ein tad, ei fyddeiant a'i dangnefedd. Cyffeswn i ddiw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, i ni bechu ar feddwl gair a gweithred. Gydawsom heb ei gwneud y pethau dylasam ei gwneud, a gwneithom y pethau na ddylasam ei gwneud. Gan hynny, gweddiwn ar ei ddiw drigyrhau wrthym. Trigyrhaed yr holl alluog ddiw wrthym, a maddau ni ein holl bechodau. Gwaredid ni oddi wrth bob drwg, pan cadarnhau a nerthu ym pob daioni, pan dwy'n i fywyd tragwyddol. Amen. Yr holl alluog ddiw sy'n maddau bawb sydd yn wir a difeiriol, a drigyrhaw wrthych, maddau i chwi a'ch gwared oddi wrth eich holl bechodau, eich cadarnhau a'ch cryfhau ym pob daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Arglwydd agorau'n gwefusau, a'n genau a fynegad y boliant. Dyw brosiau'n canorffwyo, arglwydd braserau'n camorf, gogoniant
Plant i'r tod ac i'r mob ac i'r ysbryd glon. Megis yr oedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac a bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, Molianis fyddo enw'r arglwydd. Dewch canon i'r arglwydd, am lawen hawn yng ngyrhaig ein iach awdwriaeth. Deiwn gyrau fronef a diolch, canon yn y llafar i fo salmau. Canis yr arglwydd sydd yw mawr, a brenin y mawr ar yr holl ddiwiau. O blegyd yn ei lawef y mae gorddyn derau'r ddaiar, ac efebiau uchelder y mynyddoedd. Y mor sydd eiddo canis efe a'i gwnaeth, a'i ddwylo a lunio fy sychdir. Deiwch a folwn a syrthion i lawr, a gostwng gerbron yr arglwydd ein gwneithurwr. Canis efe weindiw ni, a ninnau ei bobl ef a defaid ei borfa. Heddiw os grandewch ar ei leferydd, cewch brofi ei nerf. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan. Megis yr oedd yn y dechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn y wastad, yn oes oes oedd. Amen. Molwch yr arglwydd, clodforaf yr arglwydd am holl galon, yng nghymanfer ein iawn ac yn y lleidfa. Mawr yw gweithredoedd yr arglwydd, wedi eu ceisio gan bawb ei hoffant. Gogoniant a harfwch yw ei waithef, a'i gyfiawnder sydd yn parhau bydd. Wnaeth gofio ei rhyfeddodau, graslon a thricarog yw yr arglwydd. Rhoddodd yn borth i'r rhai a'i hofnanteb, efe a gofio ei gyfamod yn dragowyb. Mynegodd yw bobl gader
sancteiddiol ac ofnadwy yw ei enwedd. Dechreuaid o'i thineb yw ofn yr arglwydd. Deall da sydd gan yr rhai awnant ei orchmynion ef. Y mae ei foliant ef yn parhau bydd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab ac i'r ysbryd glan. Megis yr oen y ddechrau, a mae'r awr hon ac y bydd yn wastad. An oes, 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 Galw Jeremia. Daeth gair yr arglwydd ataf a dweud, cyn i mi dylunio yn y groth, fydd adnab i'm, a chyn deni, fydd gysegrais, roddais di'n broffwyd i'r cenhedloedd. Dywedais innau, o arglwydd yw, ni wn i pa fodd i lefaru, oherwydd bachgen wy fi. Ond dywedodd yr arglwydd wrthyf, paid â dweud bachgen wy fi, oherwydd fe ei at bawb yr anfonaf diatynt, a llefaru pob peth a orchmynaf i ti. Paid â gofni o'i chachos, oherwydd yr wy fi gyda thi ithwaredu, medd yr arglwydd. Yna, estynodd yr arglwydd ei law a chyffwrdd am gennau, a dywedodd yr arglwydd wrthyf, wyle, rhoddais fy ngeiriau yn denau. Edrych, beth osodais di heddiw dros y cenhedloedd a thros y teyrnasoedd, i ddiwreiddio ac i dynnu i lawr, i ddifetha ac i ddymchwelyd, i adeiladu ac i blannu. Bendigedig fy fo arglwydd yw Israel, hanes a fe amwelodd ac abrynodd ei bobl, ac a ddyrchafodd iach awdwriaeth nerthol i ni, anhyd a fyw ei wasanaethwr. Megis y ddywedodd trwy enau ei sanctau broffwydi, yr rhai o'i fodd a chreuad y byd, yr anfonaf efyn i ymwared rhag ein gelynion, ac oddi wrth wylo pawb sy'n ein casau. Y gwnau efyd rig aref antadau, ac y cofiau ei sanctau gyfamod, bod i fo ganiatáu ni, wedi ein hymwared o fiwr fwylo ein gelynion, allu ei wasanaethu ef yn ddion, mewn sancteiddrwydd a chyfiawnder ger ei fronef, o'r ddyddiau ein bywyd. A thithau Babelwyr yn broffwyd i'r goruchaf, canis tiau o flaen wyneb yr arglwydd i baratoi ei ffurfedd. Ac i rofi gwybodaeth a chadwriaeth i'w bobl ef, trwy faddaiant o'i pechodau. Oherwydd tirioneb trig aref ein Duw, trwy'r hon yr ymwelofan i godiad hael ar uchelder,
Roddi llewyrch i'r rhai sydd yn eistedd mewn tywallwch a chasgod angau, ac i gyfeirio ein traed i ffordd tangnefedd. Gogoniant i'r tad ac i'r mab, ac i'r ysbryd glan, megis yr roedd yn y dechrau, y mae'r awr hon ac y bydd yn wastad, yn oes oes oedd. Amen. Da'r darlleniad o bennod gyntaf llyfr Marc, adnodau 11 i 8. Daethant i Gapernaum, ac yna ar y Saboth, aeth ef mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Yr oedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu, oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog, yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gwaeddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd â fyny di a ni, Iesu o Nazareth? A wyt ti wedi dod i'n difetha ni? Mi wn pwy wyt ti, Sanct Duw. Cyrryddodd Iesu efo'r geiriau taw a dos allan ohono. A chan ei ysgytian a rhoi blwydd uchel, aeth yr ysbryd aflan allan ohono. Syfrdanwyd pawb nes troi a holi ei gilydd. Beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. Y mae'r hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau'n i fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Diolch a bwy Dduw. Credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a deiar, ac yn Iesu Grist einig fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gaid trwy'r ysbryd glân, a aned o fair forwyn, a ddioddefodd dan Pontius Pilat, a groesoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd. Disgynnodd uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac y mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, o ddiynod aw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr eglwys lân gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Ar arglwydd a fo gyda chwi, a chydath ysbrydithau, gweddiwn. Arglwydd drigar hawr ddim, Crist drigar hawr ddim, arglwydd drigar hawr ddim. Ointod, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sanctaidd enw, deled y dair nas, wneler dewyllus, megis yn y neb, felly ar y ddaiar hefyd. Dar oen i heddiw ein barab ein addiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddaiwn in ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, aeth i'r gwared ni rhag drwg. Arglwydd dangos dy drigaredd arnom, a
chyniatau nid a iachawdwriaeth, gwisg dy wain I dogion ag iawnder, a gnad y ddewis bobl yn llawen, arglwydd cadw dy bobl, o bendithiad etifeddiaeth, arglwydd cadw'r frenhines, ar oiwch anghorwyr ddoethinem, arglwydd dyrod angnefedd yn ein dyddiau, ac amddiffyn I byth yn erthol, Duw glanhau'n calonau, ac adnodd ysbryd yn iawn o'n mewn. O arglwydd do'i safwn arnat dderbyn yn drigarol gweddiau dy bobl sy'n galw arnat, a chyniatau ddyn ddeall a gwybod yr hyn a ddylent ei wneud, a hefyd gael gras a gallu wneud yn ffyddlon, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. O llalluog Dduw, awdur tangnefedd a charwr cytundeb, dydnabod sydd yn fywyd rhagwyddol a wasanaeth yn wir fraint, amddiffyn I dyweision ym mhob ryw berygl ac adfyd, fel y gallwn gan ymddiried yn llwyr yn dynodded di, dy wasanaeth I'n ddiofn, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Nefol dad yn cedwaist yn ddihangol hyd ddechrau'r dydd heddiw, amddiffyn I athgadarnallu, a chyniatân a syrthiwn y dydd hwn I unrhyw bechod, na rhedeg I unrhyw berygl, ond bod ein holl weithredoedd wedi ei lliwio wrth dylywodraeth, I wneud yn wastad yr hyn sy'n gyfiawn yn dolwg di, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn ar ein harglwydd yw, yr hwn sydd wedi'n dysgu ni I weddio dros bawb. Gweddiwn dros yr eglwys a'i llais proffwydol, fel y gallu I gyhoeddi gwirionedd gair yr efengil yn wyneb heriau ein hoes, I ddatgelu ac I ddiwreiddio'r gai a'r niweidiol, ac I blannu ac adeiladu'r hyn sydd yn iawn ac yn wir. O llalluog Dduw, sy'n ewyllysio I bob un fod yn gadwedig a dod I wybod dy wirionedd, anfon ni erfyniwn arnat, weithwyr ith cynheuaf, a chyniata fod iddynt pregethu dair mor ffyddlon, fel y daw'r holl genhedloedd ith adnabod di, yr unig wir Dduw, a'r hwn anfonaist, dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros lywodraethwyr y genhedloedd ac arweinwyr y bobl ledled y byd, ar iddynt ddefnyddio eu hawdurdod mwyn lleddfu dioddefaint, amddiffyn y gwir, a mae'n timnio cyfiawnder lles pawb. O Dduw, yr hwn wyt berffaith gariad, gweddiwn dros y gormeswr ar sawl a ormesur, dros yr erlidiwr ar sawl a erlidir, dros y troseddwr a'r dioddefwr. Rwy'n I lygaid clir I weld y byd fel y mai, a'n hunain a phobl eraill fel yr ydym. Ond rwy'n I hefyd obaith I barhau gredu yn yr hyn yr wyt ti am I ni fod. Cryfha ein ffydd, bywha ein gobaith, cyfeirio ein cariad I wneud ein rhan I ennill rhyddid I holl bobl y byd, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen.
yn ystod y cyfnod hwn. Boed i ni fod yn gyfryngau heddwch a goleuni i aelodau o'n teuluoedd a'n ffrindiau. O arglwydd Iesu, yr hwn a gysegraist fywyd y teulu trwy enedigaeth y Methlehem a thfagwraeth y Nazareth, bendithia ni yn ein holl dyletswyddau ein bywyd cartref. A chyniatau ni dy gydnabod yn amddiffynydd ein cartrefi ac arglwydd ein teuluoedd, i ti y bo'r gogoniant yn oes oesoedd. Amen. Gweddiwn dros bawb y diwrnod hwn sy'n delio â sefyllfaoedd neu benderfyniadau anodd, dros bawb sy'n teimlo ei bod yn byw o dan gwmwl, dros bawb sy'n chwilio am y llygedyn o obaith. O arglwydd, bydd yn dyner wrth bawb sydd mewn helbyl, cystydd a thrienni, cysura'r rhai gofidus, cynnal y gweiniaid, adfer y cleifion, a chyflawna raid yr anghennus. Bydded dyfendydd ar bob cymdeithas ddaionnus ac ar bob gwaith da, mwyn Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gweddiwn dros bawb a fu farw yn ffydd Crist, a'r iddynt orffwys yn dragwyddol hedd ein Duw. Dad pawb oll, gweddiwn arnat dros y rhai am y dawodd ar fichedd hon yn dy ffydd di a thofn. Dy roeddynt dy dangnefedd, llywyrched bythol o leini arnynt, ac yn dy ddoethineb grasol a thallu yn feidrol, cyflawna yn ddynt fwriad dionis dy berffaith ewyllus, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Cynorthwya ni'n drigarog o arglwydd, yn ein gweddiau hyn a'n herfyniau, a chyfarwydd a ffordd dyweision at gael iechawdwriaeth dragwyddol, fel ym mhob digwydd a damwain yn y bywyd marwol hwn, yr amddiffynnu'r hwybyth trwy dy ysusaf gymorth parod, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. A dwedwn gyda'n gilydd eiriau'r gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a fo gyda ni oll, byth bythoedd. Amen. Yn gostegu
ac o nwydau croes anghyd. A mae'r gwynt yn troi'r daiau, ac mae'r hun yn dawel iawn. Pan fod Duw'n cyhoeddi heddwch mor o fyr prynhawn. Syfyrdanwyd pawb, nes troi a holi ei gilydd, beth yw hyn? Dyma ddisgeidiaeth newydd ac I ddiawdurdod. Y seithfed adnod ar 20 o'r ail bennod o'r Efengyl yn ôl Sant Marc. Dros y siliau diwethaf, y siliau wedi'r ystwyll, mae'r darlleniadau wedi bod yn ein tywys ni ystyried gwahanol agweddau o berson Iesu, a'i natur, a'i allu, a'i awdurdod fel mab Duw. Yn ara deg dros y siliau hyn, yr ydym wedi gweld dwyfoldeb Iesu yn dod i'r amlwg. Ystyriwch ymweliad y seryddion, pan ddeithant o hyd i'r plentyn Iesu, syrthiasant o'i flaen a'i addoli. Fe welodd y seryddion yn y plentyn Iesu rhywbeth o'r dwyfol, rhywbeth breiniol oedd yn telyngu a'i haddoliad. Wedyn, ymedydd Iesu, fe welon ni y nefoedd yn rhwygo'n agored, a'r ysbryd glân fel cylomen yn disgyn ar Iesu, a'r llais o'r nefoedd yn dweud, Ti yw fy mab, yr anwylid, yno ti yr wyf yn ymhyfrydu. Yna, fe welon ni Iesu yn galw ei ddisgyblion i'w ganlyn ef. Roedd yn rhaid bod y disgyblion wedi gweld rhywbeth yn Iesu, rhywbeth oedd wedi ei denu nhw ato, cyn iddynt adael popeth yn unswydd a mentro i'w ganlyn ef. Ar sil diwethaf, cawson ni wyrth gyntaf Iesu yn y briodas yng Nghana Galilea, gyda Iesu yn dangos ei allu dwyfol, trwy droi galwyni o ddŵr yn win o ansawdd da. Trwy'r wyrth hon, fe welwn ni arwydd o heilioni di derfyn gras Duw, a trwy'r wyrth hon, y daeth ei ddisgyblion I gredu ynddo. Cam wrth gam, trwy'r darlleniadau dros y siliau diwethaf, yr ydym wedi dod I weld natur Iesu, mab Mair a mab Duw. Ond mae'r darlleniadau hyn wedi gwneud mwy na dangos I ni natur Iesu. Maen nhw wedi mynnu ein hymateb ni. Maent wedi gofyn I ni ystyried pwy yw Iesu ni yma heddiw. Pwy ydwedw ni yw Iesu? Beth yma Iesu yn ei olygu I ni? Un peth yw gweld ac ystyried ymateb pobl eraill I Iesu, ond beth am ein hymateb personol ni? Beth a welwn ni pan edrychwn ni ar Iesu? A welwn ni Iesu, y dyn da, a'i fichedd yn esiamplu ni? A welwn ni Iesu y proffwyd, a'i lais yn llefaru gair Duw i'r byd? A welwn ni Iesu fab Duw, a ddaeth yn waredwr y byd, gan ddwy'n goleuni a gobaith I ni, trwy herio galluoedd y tywyllwch. Hyd yn hyn yn ystod yr ystwyll, mae'r darlleniadau o'r Efengyl wedi bod yn bersonol ei naws, dim ond cylch cyfyng o bobl a dystiodd I ymweliad y seryddion, neu fedydd Iesu. Ystyriwch yr Efengyl y sil diwethaf enghraifft, pan drodd Iesu y dŵr yn win. Bod holl westeion y wledd wedi mwynhau a phrofi'r wyrth trwy gyfranogi o'r gwin da, y disgyblion Mair ac ychydig o wasanaethyddion yn unig, oedd yn gwybod mai Iesu oedd awdur y wyrth a'r rhoddwr y gwin da a roedd pawb yn ei mwynhau. Ond yn y darlleniad heddiw o'r Efengyl yn ôl Sant Marc, fe welwn ni Iesu yn dechrau ar ei weinidogaeth gyhoeddus, gan herio pawb I ofyn, pwy yw hwn, trwy ei syfrdanu a'i awdurdod wrth ddysgu, a'i awdurdod wrth herio'r tywyllwch. Mae'r darlleniad yn dechrau gyda Iesu yng Nghapernaum. Roedd Capernaum yn dref weddol ei maint ar lannau môr Galilea, tua 20 milltir o Nazareth, y pentref lle gafodd Iesu ei fagu.
Daeth Capernaum yn ganolfan i Iesu a'i ddisgyblion, ac yn yr Efengylau, treuliodd Iesu rhan gyntaf ei weinidogaeth yn teithio ac yn pregethu o amgylch y dref hon. Ar y saboth, yn ôl ei arfer, aeth i'r synagog, a mwy na thebyg fe estynwyd iddo wahoddiad i bregethu. Pan ddechreuodd Iesu ddysgu, synwyd y bobl oherwydd yr oedd yn dysgu fel un ag awdurdod ganddo. Y gwir yw, nid ydym yn siŵr beth oedd wedi rhoi awdurdod i eiriau Iesu. Ai hiodledd a'i lefaru, ai ei angerdd wrth ddysgu, a'i symlrwydd a ffresni a'i neges, yntai ei hyder a ffydd yn ei eiriau ei hunain oedd wedi rhoi awdurdod i'w ddysgu, ni allwn ddweud. Ond roedd ei eiriau wedi creu argraff a gadael ei hôl ar ei wrandawyr, mae hynny'n sicr. Nid fel yr ysgrifenyddion a whithau wedi trwytho yn yr ysgrythurau, yr oedd Iesu'n dysgu, mae hynny'n bendant. Roedd awdurdod ei ddysgeidiaeth yn dod oddi oherwydd yr oedd yn llefaru gair Duw. Yn debyg i'r proffwydi yn yr Hen Testament, roedd ei awdurdod yn dod oherwydd iddynt lefaru gair Duw. Ystyriwch y darlleniad o lyfr y proffwyd Jeremia bore yma. Pan alwodd Duw Jeremia i fod yn broffwyd, dechreuodd Jeremia brotesto gan ddweud, o arglwydd Dduw, ni wn pa fodd i lefaru, oherwydd bachgen wy fi. A dyma Duw yn ei ateb, wele, rhoddaist fy ngeiriau yn dy enau. Daeth awdurdod Jeremia i broffwydo nid o'i brofiadau ei hun a chwaith o'i allu deallusol ei hun, ond oherwydd iddo gael ei alw gan Dduw i lefaru ei air. Ond yr oedd mwy na hyn yn perthyn i awdurdod Iesu. Roedd Iesu yn fwy na gathro. Roedd Iesu yn fwy na phroffwyd. Daeth awdurdod Iesu nid yn unig oherwydd iddo lefaru gair Duw, ond oherwydd mae fe yw y gair a ddaeth yn gnawd. Mae Efengyl Marc yn pwysleisio hyn i ni gyda'r dyn ag ysbryd aflan ynddo, a dorodd ar draws Iesu tra roedd yn dysgu. Yn wyneb geiriau awdurdodol Iesu, nid oedd modd i'r ysbryd aflan aros yn dawel. Roedd geiriau'r gwirionedd yn ei herio oherwydd yng ngoleuni'r gwirionedd, nid oes gan y gau unrhyw le i guddio. Felly gweiddodd yr ysbryd aflan, be sydd a fyny di a ni, Iesu o Nazareth, a wyt ti wedi dod i'n difetha ni, mi wn pwy wyt ti, Sanct Duw. Tra roedd y gwrandawyr cyffredin yn y synagog yn synnu ar eiriau Iesu, roedd yr ysbryd aflan yn ei hofni. Roedd yr ysbryd aflan yn cydnabod mai ffynhonnell awdurdod Iesu oedd Duw ei hun. Fel y galwyd y proffwyd Jeremia i ddiwreiddio ac i dynnu lawr, i ddifetha ac i ddymchwelyd, i adeiladu ac i blannu, felly daeth Iesu i ddiwreiddio ac i dynnu lawr a difetha dymchwel galluoedd y tywyllwch a gwirionedd ei eiriau. Bwriwyd allan yr ysbryd aflan, bwriwyd allan yr hyn oedd yn ceithiwo gan y ddysgeidiaeth newydd ac iddi awdurdod. A phan edrychwn ni ar weinidogaeth Iesu, tro ar ôl tro, fe welwn ni Iesu yn diwreiddio ac yn difetha pob peth oedd yn difwyno, yn niweidio ac yn ceithiwo eraill, a thrwy ei air awdurdodol yr oedd yn ei rhyddhau nhw. Nid yn unig y gwelwn ni Iesu'n bwrw allan yr ysbrydion aflan oedd yn ceithiwo unigolion, ond gwelwn ni ei fod hefyd yn barod i herio cyfundrefnau anghyfiawn oedd yn llesteirio ac yn gormesu bywydau cynifer o bobl. Sut arall ydym ni ddihongli'r ysbrydion aflan sydd yn fynych yn ymddangos yn yr Efengylau, ond trwy ei gweld a'i deall yr hyn sydd yn ceithiwo, sydd yn dinistrio, sydd yn cadw pobl rhag ffynnu. Fe welwn ni'r rhain, nid yn unig ar waith y mywydau unigolion, efallai yn ein bywydau ni, ond hefyd ar waith yn y cyfundrefnau a'r systemau sydd oddi mewn i'n cymdeithas, sy'n ffafrio rhai, a hynny ar drail eraill. Daeth Iesu'n byd a gair awdurdodol y gwirionedd, i daflu goleuni ar yr anghyfiawnderau hyn,
oherwydd yng ngoleuni'r gwirionedd, nid oes modd i'r gau i guddio. Nid oedd Iesu yn diwreiddio ac yn difetha drigioni'n unig, yr oedd hefyd yn adeiladu ac yn plannu ac yn plannu teyrnas Dduw yma ar y ddeiar. A mae'r amser wedi ei gyflawni ac y mae teyrnas Dduw wedi dod yn agos. Edifarhewch a chredwch yr Efengyl oedd cenawdwri fawr Iesu. Pan osodwn ni ein bywydau yn cymdeithas ni yng ngoleuni ei ddisgeidiaeth ef, fe welwn ni nad oes gan y gau unman i guddio. Y mae galwad Iesu arnom yn un sydd yn ein galw ni i ddiwygio ein bywydau yn feunyddiol, ac i gyd ymffurfio ein bywydau yn unol a'i ddisgeidiaeth ef, disgeidiaeth sydd yn gosod cariad yn gyntaf, cariad tuag at Dduw a chariad tuag at cydddyn. Dyma'r unig ddisgeidiaeth a all wir erlyd galluoedd y tywyllwch, a gweld ein bywydau a'n cymdeithas yn cael ei rhyddhau a'i gweddnewid, a theyrnas Duw yn ffynnu yn ein plith. Amen. Magariad, pwy a'i treitha, anchwiliad wyod i'w hef, magariad i'w ddamderoedd, bydd nithraidd ianedd a nef. Magariad, bwyd fy henaid, i'w holl bethau gwael a llawr. Magariad naim gani anabyddol wynfyd mawr. Amlochesaf hanau glwyfau, amgasgodaf dan ei groes, am ddigrifaf anau cariad, cariad mwy na hwn i does. Cariad lletach i'w na'r moroedd, uwch na'r nefoedd hefyd i'w. Am ddiriedad an dragwyhol, an anfaidrol cariad Duw. Tangnefedd Duw, ar hwn sydd uwchlaw pob deall, a gadwa'ch colonnau a'ch meddyliau yng ngwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist a'n harglwydd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab yr ysbryd glân, a fo'n eich plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.